lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, nga kayat na ti agpailingad itinagan, nga Windy, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagsuratak takayat kumat nga ibinglay ti kapadasak iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kat sapay ko tamapili yung mat nga idrama, tuy surat ko. Ilingid na kumalaangan itinagan nga Windy. Dua kami laeng agkabsat kanimanang ko. Adda may isa nga anak na, ngambaliwala laeng kenkwana, ngamin napatpatag kano ti trabaho na. Gaputawan oras ni manang ko, agraman ti ex bayaw ko ang mga sikaso iti anak da, siyak nga rod tinagbalin nga ina kan ama, ti ubing. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Simangput ka matgayaman, manang Gina. Wan, itay pay, apay ka di Windy. Ada ka no meeting iji pagadalan intun bigat, manang. Kat, anya ko maitano adda? Si kapay lang kumati makimiting. Apay ngay asyak, amumat abisyak atao Windy. Siyak pay lang matibaon mo. Talaga ka ding awan patagti anak mo kan ka. Saan asyak ti sirmonam si ka Windy? Awagam kit diti agin lalay nga amana, ta isupay lang ti makimiting inton bigat. Hello, manong Juanito. Inmawag ka mat, anya ka diti masapol mo, Windy. Damagak ko man no saan ka abisi inton bigat, manong. Apay ko Mabalin ka di asikapay lati makimiting para kanito ni manong. Busy nga min ni manang Gina. Sapay adda tinapatag nga si kasok inton bigat, Windy. Saan ka di amabalin asikapay lang ti makimiting? Ang damod trabaho kinton bigat, manong. Angam sige padasak ti mapan no palubusan naktibos ko. Agyaman ak unay, Windy. Awan na nyaman na, manong. Aramidak ti amin para iti kaanakak. Si kamat man ang tinakimiting para iti kaanakam Windy. Ni manang Magina ngay. Ay, busy ni manang ko. Iso asyak pa ilaang Sandy. Nukasta naglangan ka manan iti trabaho? Kapilitan Ay, dakkal unay iti sakripisyong para iti anak ni manang mo. Si kan titimmakder nga ina ni Tony. Si kakit dimot, Sandy. Okay lang kanyak. Sana bali kaanakakmot ni Tony. Wan gayam, pudno ka di dyan nadamag kong agabrod ni manang mo? Wan, pudno day ta, Sandy. Asino nga iti mga sikaso iti anak na? Kasi ti sigod. Syakmanan Ala, agawa am timangan. Tagdigos ka pa'y no madamdama, Tony. Sa dino ti papananta, Auntie Wendy. Ipasyarda ka ni Dadim Ijemol, Tony. Wow! Nukasta? Magatang kun logan ako agatangan midi. Ibagam to ka ni Dadim, No saan na ay agatangan, Auntie? Makisarita ka nga min anaimbagkan kwa na, Sigurado nga dakwarta ni Dadim. Rumwara kon, Windy. Ni, papa naman di mo ka di kuyogan ni Tony? Amumat nga ilaklakat ko ti papeles ko tapno makapag-abroad akon, Windy. Si kapay laeng ti makaamukin ni Tony. Kabaalamon day ta. Agyaman ak tulod mo ni Tony dito'y park, Wendy. Awan na nyaman naman ng Juanito. Si kanti makaamukan kwa na, tao mo na ako nga agawid. Mahan tayo pa'y Ay, saanan manong. Inton maminsanan. Sige kit din, Auntie Wendy. Wan mat ngamin, Wendy. Kwa nga min. Agkuyog tanton nga agawid, Auntie. Sana bale, tani daddy laeng mati kadwata. Agpaitulod talatakin kwan, madamdama. Babalin ka di, Wendy. Sige malangan. Sige, pagustuhan ka. Tony, kaanakan.
Apay nga ita kayo laeng nga nagawit, Windy. Ay, kasanumat ngamin tatang. Nagayayam pa ni Tony EJ Ili. Asino nga iti kadwayaw anak kaw? Ni Manong Juanito, tatang. Anya? Oh, ape akas na ti reaksyon nyo. Nalipatam sa amutan ti naramid dayjay ahwan dito kinimanang mo adina, Windy. Ha? Awan mo't dakas ngayon naramid mi, tatang. Itapay laang likli ka mong dayjay ahwan dito. No di mo mat kayat amagulo ti biyag mo, anak ko. Ha? Anyat kayat yu asawan? Amo mo no anya ti kayat ko asawan, Windy. Sada masapol nga ibagak pay laeng kin ka. Adda akon. Nasaya at matmanang. Apay akas sa ti panangkitam kanyak si ka, Windy. Paslada ti kayat mo asawa na. Asino di nakita ka nang itulod kan ka, manang Gina? Anya ko matibibiyang mo. Idida mo, namati aka ni Manong Juanito ti makagapo, no apay asaan ang natuloy ti kalay sayo. Ngamita, rumrumwaran ti pudno. Panagkunak, husto ti bagbagad iti tattao asikat ti ayan ti bidot manang. Agasan na itangar aramidam. Kapsat kalaeng, iso adinak pakibibiyangan, Windy. Kaano laan nagsina kayo ka ni Manong Juanito? Awan pa'y may sa atawan. Ngamita, andan sa bali alalaki amang itultulod kan kaniti balay. Manang, Dinak pagsauan iti kasta, tawan ti karbengam. Kapsat kalaeng. Naan ano tapingping mo, Windy? tinumpanak ni Manang ko, Sandy. Anya? Apay ka no? Nakita ngamin nga dalalaki anang itulod kan ko na. Isa din namag kun asino. Nga, kinabil nakit din. No kasta. Pudno ti agwarwaras adamag may papan iti kapsat mo, Windy? Uwan siguro Ngampang nga asim. Luan niya man tinaibagakkan ka ita. Agtalinaad ko maasikreto. Orekas dyan ni Manang ko. Diyak kaya't amadadaal tinagan na dito lugar tayo. Bilibakkin ka. Uray kas dyan ni manang mo. Ti pagsayaatan na latta ti panpanunutam. Mabalin ka di nga agsarita tayo, tatang. May papanitan niya, Windy anak ko. Palubusan niyo kadipay nga agabrod ni Manang Gina. Apay kumasaan, no para matlang iti pagimbagan ti anak na. Kuang amin. Anya akwa, Windy anak ko. Adang amin nakita ka lalaki anang itulod ka ni Manang idikalman. No kasta, nakisinubyan manen iti dayjay awan nito. Saan, tatang? Saan ani Manong Juanito dayjay alalaki? Panagkunak, nabayagan akakoy kuyog na dayjay. Ah, anya? Nagpuskulmat at talaga ti panagruprupam anya, si ka, Windy. Diyak kaya ti makiapakan ka, Manang. Nangag ko, no anya ti imbagam kintatang idi agsapa. Dayta ka di ti paglaingam, ti mang sipsipot iti garaw ko, ah? Saan nga minan anasaya at ti kastangar aramidem? Ti kunam kanyak idikat basol ni Manong Juanito no ape ang nagsina kayo. Nga manyangay ita, rumrumwaran ti pudno. Sana siyak ti kalkalabanam, Windy. Ha? Agpudno ka man kanyak, Windy. Ay ayatom ka din ni Juanito nga ex ko, iso akasta ka? Dakkel tinagbaliwa, Manang. Saan ka matakas ta idi? Saan na pudno ti bagbagam? May salang ti maibagak ng ka, Windy. Di mo padpadasan ti agipulong kinitatang. Adto yan ti impagatang mo a soft drink, Manong Juanito. Agyaman na, Wendy.
Kasla na unag ti pampanunutam May sa atawan ng tinapalabas. Sipod na gabro ni manang mo ajena. Gamawan pa met ti uray may sa atiks na kanyak. Ay, busy la siguro, manong. Panagkunak, awanan ti tsansa nga agsinubyan kami pa'y. Nang runa taddamat gaya man ti sabali a boyfriend na. Angam, uray no kasta. Nagasa taklat ta. Tadda ka akanayon para kada kami kin ni Tony, Wendy. Ha? No saan agapukin ka? Amangan na awanak dito'y ita, Wendy. Anya nga minanjay ko na may ibagam kanyak, manong Juanito. Di nakawagan iti manong, Wendy. Juanito, kunamlatan. Kwa, ni Tony nga'y, sa dinot ayan na. Nakaturog pa ang iti silid na. Agtugaw ka pa'y tagsarita ta, Wendy. Ha? May papanitian niya. Diritson kan, Wendy. Mabalin ka dito agdaton ken ka. Kwa, di na kumamatrabakan iti kasta, manong Juanito. Seryoso aktin bagak, Wendy. Amok anaragsakan ni manang mo ajena iti din na tinubyo na. Panagkunak kat panawin meten. Tapno biro kak tigasat ko. Anya langan niya ti panunutan na iti tattao, manong. Panunutan da. No anya ti kahit da panunutan. Adaman ti saludsudok ken ka. No okay laeng. Anya dayta? Ada ka di met ti mariknam apanagayat kanyak. Pasensya ka na. Diyak pa'y masungbatan dayta sa ludsod mo, manong Juanito. Agpudno ka man kanyak, Wendy. Agdatdaton ka di dayjay Juanito ken ka, ha? Wan, tatang. Ay unayan, Wendy. Nagado alalaki dita. Dayjay pa'y laeng met Juanito. Awan mo't dakas na no bilang laang, tatang. Apay, kayat mo ka di ti may tulad ken manang mo ajena? Aging ka di itakat dakas ti panagkitayo ka ni Juanito. Kagurgurak unay dayjay alalaki. Kaputi na ramid na iti kabsat mo, Wendy. Isu adi mo namnamaan, apalubusan ka a makikalay sa iti dayjay a tao. Ibaga kung tagpaiso kada kayo, tatang. Ni Manang Gina tinakibreak ka ni Manong Juanito. Kan saan lang nga dayta? Isupay tinangloko ka ni Manong Juanito. Anya launay tadda iti dayjay alalaki aya. Maramid mo pa yan ti magdadaal ken manang mo para laeng ken kuana. Saan ko adad dadaulan ni Manang Gina kada kayo, tatang? Ibagbagak laang tipudno. Tapno saan nyo agurguraan ni Juanito. Gapula ang iti kinaulbud ti kapsat ko. Agyamanak unay, Wendy. Para itian niya. Agyamanak. Tain palawag mo kinitatang mo. Tipod mo anapasamak kada kami kinimanang mo. Takas na ti maiparbang. Diyak kaya't aguraan na kanitatang gapula ang iti ulbud nga imbagbaga ti kabsat ko. Ada kamot gaya man, Juanito, Barok. Itay pa'y tata. Kayat ko ngamin asarong karan ti anak yo. Kaano ngay ngagkalay sa kayaw? Ni tatang mo't. Nasapa pa'y dayta. Sana bali, ito na bayag mutan nga agamam mo kayaw. Saan mi pa na ipagakin ni Manang Gina ti maipapan iti relasyon mi kini Juanito, tatang. Awan pagdanagan yo, tadamatan boyfriend ni Gina. Padagkunaket o kilaeng kenkwana, numaadaan kayo iti relasyon. Naimbagman ta nakaawid kan Manang Gina. Kalpasan ti dua atawa na pa nagtrabaho mi abroad. Kapilitan taas si kaswan min, ti kalay sami kini Jerry. No kasta, magkasawa kan Manang? Wen, makiasawa akon. Ngam di ka madanagan. Tasaan ko abaybayan ni Tony nga anak ko. Ay na, maragsakan na kamakangag iti daytang imbagam. Ay wan, anya nga minantay ko nam anapatag nga ibagam kanyak, ading ko. Kwa Manang,
Alakit din, ibagamon, Wendy. Adda relasyon mi kani Juanito nga ex mo, manang. Ha? Talaga? Uwan, manang. Wow! Finally! Adamat laangan, nobyo ti kapsat ko. No boyfriend since birth. Di ka kadi agungat, manang? Iti anya ko maaga pong agung takading ko. Kinapudno na, maragsakanak para kada kayo adwakin Juanito. Sapay la kuma, tanaragsak kayo akanayon. Agyaman ako unay, manang. Awan ti rumbang apagyamanam, Windy. Syakit di ati rumbang agyaman king ka. Gapo iti na itultulong mo kanyak. Agyaman nak, ading ko. Kalpasan ti sumagmamano nga bulan, nagkalaysa kami kani Juanito. Ngamdak sanggasat, gaputaawan pay may sa atawan a panagden nami, pimusay matlaang daytoy gapo iti aksidente. Inayat ko unay ni Juanito, isua na sakit unay kanyak tinapasamak kenkwana. 5 atawanan tinapalabas, manipod daydi a pasamak, ngam tunggal malagip ko ti kinasayaat na nga ama ken asawa, kadyak malapdan ti panagarubos, dagiti luwak. Miss F, dito'y kon agibusan to'y surat ko, kat pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Windy. Ken ka pagayam, Windy. Pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam. Pudno ang nasakit ti nagbanagan ti relasyon nyo kani Juanito, ngam di ka mapukawan iti namnama. Patsyak nga adagor uray ang nasayaat nga gasat ken ka. Kang runaan ti amin, di mo lipatan ti kumamang iti Diyos ana marswa. Alakastan pagayam Windy, kat pagyamanak ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam.
Kablaawan da kayo amin itinaragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan arubi, Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawag nga ilingad na kumalatan itinagan arubi. Tubuak ti Nueva Ecija ngem nakiasawaak iti taga La Union. May sa asiman ti asawak ket naparaburan kami iti dua nga anak. Gapu iti trabaho na kanayon nga rod ti kaawan na iti den nami nga agiina. Ngem uray no kasta, nagbalinmet an naornos ti relasyon mi kabayatan ti kaadda na iti barko. Aging ga pinatgak ti awis ti kumarik ajak ammo nga isugayam ti pagbabawyak aging gattong palbiag ko. Nang runa, idinagawiden ti asawak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Pudno ka di, Limuel? Saan ka nga agsubli iti barko? Uwan, bakit? Agnegosyo talangan. Iti kasta, agdadan na tayon kadagiti anak ta. Ay na, agyaman ak unay lakay. Sa wakas, after 13 years, saan kan amayadayo kada kami? Uwan na, kailiw kayo una yan. Nangurunakan ka bakit? Oh. Kasta akmat kan ka, Limuel. Kailiw ka matuna yun lakay. Manipot ita, ipapasta nga iliwan ti tunggal maysa. Bumawi ta kadagiti panawan na naging nadayo ta bakit? Uy, Ruby Kaslahiyang mo ti 2 weeks sa panagbakasyon niyo. Ah? Pag ko naamat, Mare. Blooming ka, Mare. Ay, kaslatim mabaka dagos. Isa ayan, amo Mare, nakaragragsakan. Numabalin laang kuma asaanin amalpas day di abakasyon. Ay na, naragragsakak pa'y kuma. Iso na laang, tasaan mat amabalin. Ngamin, manglukatan ti negosyo arugyan ni Limuel. Kayat mo asawan. Saanan nga agsubli ti barko ti asawam? Saanin at talaga, Mare? Agtali na udin dito'y. Kasano daytan, Mare? Di saan ka na makasurot iti kasino? Nasaysaya at kit di, kinapudno na, Mare. Idi pa'y laang akayat ko aliklikan dayta. Ngamin, awan mo't nasaya at anaitulong na itibiyag ko. Isupay kit di tinakailumlumak iti utang. Nagastos ko amin nga urnong mi kinilimuel iti bangko. Gaputa kayat ko ti makabayad adagos kadag iti utang ko. Kan maisubli ti urnong mi, nakirelasyon na kini William. Banag apagbababawiyak nga aging gaita. Mari Ruby. Itak lang ang ama Amiris. Asaan arumbang nga aramidan apagliwliwaan ti kakastabanag. Sa bagay matkit di Ang kasano ni Boss William? Ha? Birbirukan na kangamin kanya kidi na minsan nga aldaw. Saan nakakano ngamin ang makontak? Saan nakano ang maawagan ti number mo? Iso nga idiin awag mo kanyak anak kaawid kayon. Imayak adagos. Ay, talaga nga ingagarak ngayon yung ti cellphone ko. Itikas na, di nak maawagan. Ami. Adated ko kan kasurat. Pakiitad munto kumakin ni William. Ay, nene. Kastoy tirumbang ito na ito. Ay, ne. Apay apinigis mo matanti surat ni Ruby. Ibagam ka ni Ruby. At di na mabaling aramitan ti kastoy kanya. Ha? Ha? Jak umano tabas tayo balang naklatan nakasla basura. Boss William, simbang patan ti asawa na. Isungarod nga adaywan na ka. Ngamin, di na kayat ang madadaal ti pamilya na. Kan may isa,
Nabayagan ang nakabayad iti utang na ken ka. Uy, bay! Basta diya ko manugot a panawan naklatan. Diya ko manugot nga ibatinak. Sana pulos! Ang Boss William, Ibagamhan ko nang agsarita kami tinasayat. Sana mabalin nga ramid na tikastoy kanya. Anya nga iti makunam iti panang masahit kan ka lakay. Agad, mayata bagad. Nagganas. Nakagin-awak iti kastaunay. May saday ta kadagitil iliwag. No kas nga daki di barko, bakit? Di pa nang masahim kanyak. Diyak ngamin kaya tagpamasahe ti sa bali. Nang runa, no babae tagmasahe. Limel. Amo maten. Tikat ko, ket sikalain. Agi amanyak, Limel. Nagbalin ka na po no kanyak. Ure agi na dayota. Apay nga nagsangit ka, bakit? Kwa, maragsakan ak lang. When, maragsakan ak gapoy timbagam, Limel. Gusto nga raw din na, bakit? Di ka nagsangit. Amangan no makita da ka nagiti anak ta. Kat ibaga da pa yung pag-isang sangitan ka. Amom, nakagasgasat ak. Ngamin, kaskan ka tinakiasawa ak. Kat agyaman ak unay itinapod no panagayat mo, Limuel. Nag-text man yan ni William. Anyang matan. Talaga adagulit tayo alakay. Nagtangkan ti ulo na. Saan adumdum nga kiniami. Talaga di na kaya't asardangan. No apay mat ngamin anak relasyon nakpailangan ko ana. Ba nagapa pagpapaboya kita. Diyos ko, anya ti aramid. Sinaanak lakit di ti asawak numaamuan na ti amin. Diyak kaya't na mapasamak dita. Ay, at ang unay nilimon. anak, Nanang, apay nga sangsangit ka. Nabayagan na palpaliiwan ka, Rubeng. Tunggal pumanaw ti asawam kandag iti ubeng. Kasla ka na yun ka amay kulkulang. Nakaadayo ti nakay tulungan ti imatang mau. Kasla ka na yun ka amalmalday. Apay, ada ka di parikot mo anak kao. Ada ka di ilim-iliman mo iti asawam. Apay adi ka sumungbat. Lukas na. Gusto ak. Ibagaman kanyak anak ko. Ang mga numatulungan ka. nagdagsan ti parikot ko, Nanang. Ay anya nga runday na. Ibagam Si sasaganak adumgangan magawat kan ka anak ko. Anda na aramid ko at ang kalabasol kinilimuel, Nanang. Anya ti aramidek. Kaya't ni William ti makisinarak kanyak. Bagay, umay ka, tamaturog tan. Arabin. Anya ti rumbang aramidek. Bagay. Anya ti kunamla kay. Umay kan ko na tamaturog tan. Arabin. Masapak man ang arumwar no bigat. Kwa, lakay.
umuna ka na maturog. Sa anak pa ngamin ang makaturturog kat. Madamdama akto na maturog. Ada ka di parikot? Ha? Kasla na kaununog nga minti pampanunutan. Ay, kwa. Awan na kay. Awan ti pampanunutak. Kinapudno na. Kaslang amin maditibagbaki kita eh. Nabanugak lang siguro. Sigurado ka? Wan. Okay. Ano kaya't mo? Kaduan ka mapanagpatsik apin ton bigat. Saanan limel? Okay ak lang. Promise. Kurang lang siguro tina na dayto. Ang Ruby. Di ka madanagan na kay. Okay ak lang kunakman. Panagkunak kat madmadlawan ni Limuel nga adda pa kariribukak. Ay, kat, anya ngay ti plano mo itamare. Diya ka mo, Ami. Nabayadak matanti utang ko kan kuana. Ngamno apay matadi naklata sardangan. Di kaya't nakatagsarak kami. Ay, pasensya kan, Ruby. Nomok lang nga kastoy ti mapasamak. Saan ka kuman nga inawawis amapan iti kasino? Di ka agdanag, Ami. Awan mat basol mo. Kan may isa, kinayat ko mat. Anya nga tanong kasaritam langan ti asawam. Ipudnom kan kuha na ti amin. Iti kasta, awanan pa kariribukam. Anya, ay sana mabalin, Ami. Sigurado adakkel agulo ti mapasamak no bilang laang. Nasingpat mo ti asawam. Ipakaawat mo kan kuha na ti amin, Mare. Wan, pudno anasingpat. Ngam sabalin asaritaan ti pan nakirelasyon ko iti sabali a lalaki. Kabayatan ti kaawan na. Ibagam nga nailawan ka laang mat. Kan saan mo mat anagayatan ti amin, Mare? Napilitan ka lang. Gaputan nakautang ka iti dakkel gapu iti kasino. Uray pay, saan nga umdas arason day tamari? Sana bali, amok amalpas mat laang da ito'y. Awan mabalin ko, no diti makisinarak manan kini William. Naskan nga agsarita kami itinalapat. Oh, Ruby. Waktu pa kita di nakabailan abasta talikodan lantong. Tinak igaman! Ibatam ti imak William! Uy, natangsit ka itan na. Apay ngamin aya adinak pay lasardengan. Ngamin na, sana siya ti klase ti lalaki o basta ibasura latan ti may sa babay. Ha! Siya lang darumbang amang ibasura iti babay. No jakon kayat, kuno awanan pakairan na kan William, Amumat no kasano ti panagurso nadakan ka, saan ka di? Iso di mabalin a basta panawan. Nawaram. Oh! pangaasim William. Sardengan na kumamatan. Maasi ka. Diyak kaya't amadadaal ti pamilyak. Amumat no kasano ti kinapatid na kanya. Awan bibiyang ko. Tinapatag agragsakak. Kat babaan daytakan ka, Ruby. Awanan kay tibay. Nagalas at talaga ti ugalim. Demonyo ka, William! Ipagamlatan ti kayat no nga ibaga. Awan bibiyang kukunak manen. Tinapatag ita kanyak. Paragsakan na. Kukwa ka lang, Ruby. Lukas ta. Pampanunutam nga mga noad na nadagsan aparikot ti asawam anak ko. Wala nang. Amamok ti asawak. Kabisadok dagiti gargaraw na. Mamati ang da pa kariribukan na. Ay, kasaritam ati asawam. Inaramit kong day tananan. Ngam di na kayat nga ibaga.
Madila ka no tirik-rik na, iso akas jay. Ay, katamangan no talaga ang madilaang mo, tirik-rik na ti asawa, manakaw. Sapay ko ma, takas tangag paiso nanang. Awan mo ti amok ang makagapaw. Tapno agilimod kan ka ti asawam. Malaksaid no addasaan ang asaya at nga inaramid na. Kabayatan ti kaawan mo. Nanang, Noong ay ni abalayan silya laengen ti pagdamagam. Amang ano muna mo ti may papan iti mapalpaliiw mo iti asawam, anak ka. Ni William manan ti umawawag. Anya mo tan. At alam mo ti Rabi, ngam umawag pa lang. Ti unan po yun. Sapay nakaturugan ni Limal. Ang mga numalukag. sino ti umawawag bakit? Ha? Ay, ikaw, Limal. Ni Mari Ami. Uwin. Ni Mari Ami ti umawawag. Adang aming pangaw-awisan na kanyak inton bigat. Jack rin ni playan itay. Iso siguro nga umawawag. Sumbata mo na. Mga anong napatagtibaga na. Inton bigaten lakay. Makaturturog akon. Kaya't kun kagin na. So may kang arutan. Itay ka pa yung ururayan. Uwan lakay. Umayakon. Iyop ko lang ang ti cellphone ko. Itikas na. Di na kumaawakan. Ada business trip mi nga tindarak inton bigat. Makalawas mi Jessie po, bakit? Makalawas ko nam, Limal. Wen, ag-seminar kami, Jay. Nagbayagan nga eh. Unay ka ti asawa ko na. Apay, kailo yung nakadagos. Limal. Mabiit lang ti makalawas. Sumagmamanulangal daw da, Jay. Sa bagay matkit di Siga pa ti makamo ka dagiti ubing, wen? Sana bale, tamabiit lang matikawan ko. Agsubliak mo tila dagos. Sana kasi ti barko at awan ti palabsen. Sakbay ti panagawit ko. Wala kay. Agan-anad ka kumaijaywan. Uwan ka di bakit? Awan ti rumbang nga pagdanagam. Da kayo ti rumbang nga agan na ditoy. At da ka nung nakita ni nanang alalaki nga umar-arubayan. Idi na minsan ngal daw. Ang mga nagsipsipot ititakawon na. Ha? Lalaki ko nam lakay. Wen, iso nga idubol lakyo ka na yung dagitiri daw. Nang runa, no dakda kayo. Diyos ko. Amangan kit dimot no ni William ti bagbaga ni nanang anak kita na. Isaganam to man dagiti itugot ko akawas, bakit? Wala kay. Iurnus kunto inton madamdama. Cellphone mo sa matiyada iti lamisaan nga agriring anak ko. Wala nang. Apay gaya di musong batan. Ang mga nung napatagtibag at umawawag. Kwa. Sinong batak itayan? Ngam dagulit mat. Umawawag lata. Imbagak lang aruden ajak am-am mo ti dakdakamatin na atao. Kasta. Wala nang. Bayan nyo lang din ah. Mauman tumat lang. Sapay uso ti scammer ita. Kita tamangan no alilawan na ka. Wala nang. Isungarod ajakon sungsung batan. Ay, daytoyan ti pagbutbut nga kami. Pangpangtaan na ko ni William. Anya? Anya nga iti pangpangtana. Nadyak ka no makisinarakan kwa na. Awagan na ka no ti asawak. Kan adda ka no isend na aladawan mi. Anya? Sus Mariosep. Kasano pa yun dayta? Mariribukan ako na yan, Mare. Diyakon ammo ti aramidak. Diyak pa'y kitin makaturturog. Gapo iti kapapanunot. Makunkonsensya ako na yan. No apay matadinak ngamin sardangan ni William. Obses kan kaday dya William Mare. Amangan nulaksidan nak ti asawak.
Agraman dagiti anak ko, numaamuan dati amin. Anya nga tanong i-report mo laangan kadagiti pulis. Anya, ay saan ang mabalin, Mare? Nakarkaron. Ngamin, adda igam na nga ebidensya iti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, Adda na panunot ko nga aramidan. Iso na lang ang tadyak amon wag baligi. Adet, nakatulong ka ni William. Inayadak ti bumangon. Alaag ti cellphone na. Kat idilit ko dagiti bagbaga na alatawan. Dagiti ti cellphone na. Nakadiso iti lamisaan. Imbag lang. Taamok pa iti password na. Aday ta. Nalukat akon. Biro kag iti photo gallery na ti bagbaga na aladawan mi. Awan mat makita aladawan mi dito eh. Pasig mat a construction site ti adda dito eh. No kasta. Inulbutan na lang. Saan apod nung adaladawan mi iti cellphone na? Tinambar ko. Biro ka. Kat idilit ko. Itikas na. Saan na kon amakontak? Talaga ang maudin daytoy apan nakisinarak ko kan kuana. nadamag mo ka din ti may papan ka ni William? Nga anya, Mare? Natayan. Anya? Ni William? Natayan ko na. Wan. Sigun iti sekretary na. Naatake ka no iti mismo abalayda. Dead on arrival ka no. Anya? Naklaatak nga rod. Si kaadagos tinapanunot ko, idi ko nadaan natayan. Di mat nagkita kayo pa idi kalman, Mare? Wan, Mare. Diyak mat kabailan nga aramidan ti pampanunutam. Ay kwa, saan mat nga iti kasta, Mare? Ang nubilang laang, mga numayraman ka iti investigasyon. Naimbaglaangan ta iti mismo abalay dati nakatakyan na. Pakawanan nak ti Diyos. Ngamamom ka di. Nalaganan tirik nak. Gapoy timbagam nga awanin ni William. Uray syakmat, Mare. Patsak nga awan ton mangriribok kan ka. Ngamin, natayan ti tao apagbutbut ngam. Miss F, kaslaak naparutan iti siit iti barukong ko, idiin padamag ti kumarik tinapasamak kani William. 5 atawan matan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Kat ti pagyamanak, naornos mo tinagbalin a relasyon mi nga agasawa, agraman dagiti anak mi. Adda dagiti gundaway amalagip ko tinagbasulak, kat makonkonsensyaak no kasjay amakitkitak ti asawak. Numaminsan kayat kun nga ibaga ka ni Limuel ti amin. Iso na laeng tamaamakak, taamangan no isupay ti agbalin a parikot iti nagbaetan mi. Nagbalin nga rod apalimod iti pamilyak daydi apasamak. Ikarkararag kulatan asapay kuma, tano bilang tamaamuan tuman ti asawak ti nagbidutak ket mapakawanak. Kastaunay apa nagbabawik. No kumata sa anak asimursurot idi iti kumarik anapan iti dayja lugar, nalabit ajak na sulisog a nagaramid iti may kaniwas. Amok nga do ti manggura kanyak, ngam awatek amin dagita, ngamin amok nga agingga itaket si babasulak paylaeng iti asawak ken iti imatang ti apo. Aging galaangan ditoy Miss F, ket agyaman unay iti anos mo anang ibasa ken nang yornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Ruby.
Ken ka pagayam Ruby. Uray kasanupay ti kinaadu ti kinasayaat nga inaramid tayo, mapukaw amin dayta iti may salaeng a panagbiddot tayo. Agbalin tayo nga rod kumaanaanad kadagiti desisyon nga aramidan tayo. Agpanunot tayo anaimbag sakbay ti anyaman nga addang. Ipangpangruna tayo kumadagiti prioridad iti biag. Iti kasta awan to ti pagbabawyan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Ruby, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan adyon ti season Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kidawek nga ilinged na kumalatan iti nagan adyon. Nakurapay kami laeng. Sang kasapol sang kasaang ti adda a maberbirukak babaen iti panagkarkarpenterok. Makilablabada met ti asawak wenno saan mapanaglaklako iti natnateng. Apay nga ta ano maminsan adda dagiti tattao a nalaing nga aguyaw ken agisawang iti agkakasakit. Imbes ket di atulungan daka saan met takarkarong nga imamegda ka. Ket tinasakit mismo pay akadaram ti mangaramid ken ka. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man ti pakabuklan na. Oh, Insan Jonah, si Kamat Gayam. Dumanon ka pa'y di tabalay Intag ka pa'y. Sanan insan, idagas ko lang to'y nabati mi apit sa ken donut. Ha? Ne? Naggapuan na dayta insan? Insangpat nila kay ko. Saan mi ngamin ama ibos? Sayang mat no ibalang ko. Iso nga inyag kun tapno makaraman kayo mat itipit sa ken donut. Ay na, agyaman na kinsan. Ay, awan anyaman na insan. Amok nga binasaan kayo ang makaramraman iti kakasta. Iso aparamanan kayo man. Ha? Ipakan mo kadagiti anak mo dayta Iti kasta, makaraman damat piman. Owen, insan. Anak kayon tumat nga anak, kat nagrigat ti biyag ita. Ha? Ay, lipata mong tinaybagak insan. Sige, mapanakon. Mapan ko pa'y ngamin parubuatan nila kay ko. Agsubling kami ni Manila. Oh, apay manan nga adda ka dito'y balay, John. Ay, kuanti. Umayak ko maumutang iti kwartam. Day takot manan ti kunkunak. Paado kayo apado iti anak. Ngem di yumat kabailan abyagan. Ni Auntie Eva, met. Awan lang arudan ipakanyo. Ngem anak kayo pay lang anak. Ala ka din, Auntie. Bayadak met lang nga dagos. Apaman ang maalak ti sweldo. Kasanon tulaangan no aggigiddan ton nga agadal dagiti innam nga anak yo. Adda si ti Diyos, Auntie. Ay na, kasta ka na yun ti ibagbagam, John. Di oray na asi ti apo, nukurang kayo met iti aksyon. Awan mailumlum kayo iti utang. Talaga kasta, Auntie. Parti ti biyag tayon dayta. Anya ngay nga rod.
No isumot ti nakaibatugan tayo. Ay, por Diyos, por Santo. Mano ay ati utangam. Kwa? Sa nga ribo lang, anti. Igatang ko iti bagas. Atoy. Agyaman na, kanti. Sana bali, tabay atak tumadla nga dagos apaman ang maalak ti sweldo ka nagkarpintero. Kat nakautang kamatlaan kini Auntie Eva, lakay. Uwan bakit? Siguro pinagsasawan na kamangatan, sakbayan ng tadaan niya. Ay, naku namon bakit? Ang pinalapas ko latan dagiti imbagbagana. Lakay. Nairwamak matkit din iti kasya pa nagsasauna. Agsermon pa'y nga umuna, ngam ikanak tumatlaeng. Wen angam tagibasitin na kamatlauna yan, lakay. Bay amon bakit? Aw-awatan talata ka din ni Auntie Eva. Gagangay siguro tinabakita na balasang. Wen angam no maminsan, nalabas matan ti pa nagsasauna. Anya nga tano aga brudak laangan, lakay. Ay saan bakit? At ka sa pulan da ka dagiti anak ta. Di ka di agdanag, takabailan kayo mat asuportaran. Iparenovate gayam da in San Jona ti balay da, bakit? Wen ka no nga rod, ingkakit ka sarita tasikan ti mang kontrata. Uwan ko ma, ngam kasla mabainak mat. Amangan no engineer ti kayat na amang kontrata. Sa bagay, kanayon na nga ipalastog kat, adakkel ka no ti sweldo nila kay na iti pagtrab-trabakwan na akumpanya. Uwan nga rod, nagasat ni Insan Jona, ta nakatumpong iti lalaki anapintas ti trabaho na. Uwan, ngam ti Jack kayat kan kwa na, napasikat la unay. Kanayon da kano amang restaurant, kan agkakangina pa'y kano dagiti kagawaan da di tabalay na. Uwan ka no nga rod, bakit? Nakaasawa lang iti professional, kunamatlan asinon ngagsasaw. Ala, bye-bye amon bakit? Saan tayo natutupan? Tama nga no day tantupay ti makagaputi saan tayo apagkikinaawatan. No makapasakit mat nga ro ti panagsasauna, gaputa pimintas ti biagnan, kunamatlan asinon ngagsasaw, kasla saan mat anaggapu iti riga. Banya manan ti masapul mo, John. O may kakadimanan umutang. Uwan ko maanti. No, adda kwartam Inayon ko kumaiti gatang ni Tricia iti usaran na para inton coronation night da. Iso ngamin tinangapa ka kandidata iti pagadalan da anti. Day tangamin ti madikada kayo kat. Feeling rich kayo. Siyaklatan tinamnamaan nyo. Kasano kayon ngayon awanak? Anti? Ladingitak, ngam awan maitad ko. Anti? Malagawid kan. Ano sa inyo ti agdis kitar iti sa bali? Tatalaga nga awan maitad ko. Nasayaan met, tatinungpal mo ti imbagakan ka, Eva. Agruam da ngamin, no kanayon mo ida pagustuhan. Kanayon asika, ti pagdawdawatan da. Agbaybayad damot kit dia. Iso na lang tamabulanan. Basta, bye-bye amon. Di mo ikan ti kanakam. Juan Rogelio. Urnungam kiti ti kwartam. Taisunto ti aramaten tanga agkasar. Hunan. Di kagdanag. Tapag tinulungan tanto mat kiti ti magastos. Hangam saan pa'y nga ita? Tawan pa'y trabaho. Agsapulak pa'y. Tanarigat met no mga sawaak nga awan natalged na trabaho. Sa nabali tadam trabaho, Rogelio. Uray pa'y. Basta, agsapulak met iti mabalin ko apanggedan. Eva, darling. O sige, makaamu ka nga rod. Kat kasano, rumarta matlaang, indag pasyar? Ay katuna, ang uray santan nga agpasyar. Mapantalangan ag-shopping. Kalpasan na, agawid tanto matlaang adagos. Sige nga rod, darling. Asino nga lalaki ang kanayon amang sarsarong karkin ni Auntie Eva, lakay? Boyfriend na kanumat bakit?
Anya? Agdwa-dwa akit idaya tao. Kasla saan na mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Ni, taapay mat anak ko nam dayta, Jun. Jak nga rod kurso na dati panaggargaraw kan panagsasauna. Madlaw nga dalas-lastog na. Presko nga agsasao. Nagamamuanda ka no ay iti dayjay a lalaki. Textmate na ka no. Anya? Ay kat palagi pamtulataan ni Auntie Eva, lakay. Wan bakit? Kasaritak to ni Auntie Eva. Dahito, ti ibagbagakan ka alat for sale, darling. Kita ma. Napintas ngagpaiso. Puro apatad. Wen, sa anak nga ginteres iti daytoy alote. No sana napintas ti lokasyon na. Napintas apagpatakdiran iti balay. Saan ka di? Mabalintan tumat ng ti agnegosyo ditoy. No bilang laeng. Wanan niya. Sayang ngamin no sa bali ti makagatang. Sapay naglaka ti panangila ko ti gayam ko. Kunana pa'y amabalin ka no ahulugan. Okay, sikat ti makaamo, Rogelio. Gatangan tangarod da ito adaga. Isu na laeng, ta kasapulan ti down payment, darling. Sige, darling. Awan parikot iti dayta. Manungay ka no, ta isot idiskita ka. Di mo latan ikaskaso ti ibagbaga ni Antim nga Eva, anak ko. Nanang. Kasjay laag ti panagsasauna. Ngam nasingpet dayjay akabsat ko. Ayawan kayam. Kasla na dakamat yu idi kanyak. Ada kayo tinang paadal kini Auntie Eva iti koleyo. Saan matkit di nga amin? Adalaag matbasit anay tulong ko ay di agad-adal. No agsasao. Kasla awan pulos na itultulong yu kan ko ana. Nadlaw ko nga runday ta. Manipod na kaadal. Ngimato matan ti purwana. Tagibasitin da tayo matlauna yan. Pati dayay nga insan Jonah. Nakiasawa lang iti adda mabalin na. Uyawan na matan da tao. Ay na, di mo latan ikaskaso ida, anak ko. Tikat di panagadal dagiti anak mo ti asikaswam. Uray aduda, ikarigatam ida pagadalaan para iti napintas to amasakbayan da. Nasaya at mata si Mang Patkan kabagais. Apay ka bagis. Kaslada na patag nga ibagama. Talaga nga da kabagais. Anya dayta ka bagis. Anya nga ta, no ilako tayo lang ti family house tayo. Anya? Ne, apay nga ilako tayo ngay. Kat iso ti pagnanaudan me kada John. Family house day jay. Ngamda kayo lang matiag numnumar. Kasanungay matan ti bingay may kan ni Eva. Sa dino nga yan ti pagnaudan me, no mailakon ti balay kan solar. Ay kay tagaramid kayo na, iti kalkalapawiaw. Cesar! Hagbiro kak iti bayer. Tailako tayon ti family house tayo, manang Roseng. Sana mabalin, Cesar. Napintas lang arudan ti biyag mo, ngam almanampay laeng matidaan abalay. Ay katun na. Katrumbang laeng matata anakak mait. Nasken laeng adamat bingay ko dito'y abalay. Saan na mabalay? Ada kayo laeng ti agnumnumar. Nagsweldo ka ka din, Eva, darling. Wan, apay, masapul mo ka di manan ti kwarta. Una, taihulog ko manen iti lote ahulhulugan ta. O sige, alaam ton ti paghulog mo, Rogelio. Una, tamapan kong tumanan bisitaan ti lote. Mapan ko dalusan tapno nalinis akitaan. Adakan ka no magagat ka mapan manglinis. Wen, darling. Pasensya kan, tasaan ka pa ilang matulungan. Adu ngamin ti pakakumikumak iti trabaho. Wen ka di. Ipamaysam ti trabahom, darling. Narigat ngamin no mabaybayam. Kinapudno na.
Mababain akon kan ka. Ngamin, aging gaita kat awampay trabaho. Ay na, kaslagas sawatan. Iso adi ka din agbabain. Nuan niya ti kukwak. Kukwamatan, Rogelio. Naimbag nga oras yun, ante. Awan kwartak. Ado ti paggasgastusak. Iso nga awan maitad ko. Ha? Ni antimat. Di kay kadiagdanag ta sa anak nga umay umutang. Ha? Umay kalaeng kumaawisan. Tadda pa sita pagsasangawan tayo ama kanidya balay. Graduation ngamin na kitubing. Ado ngamin tinaawat da apang madayaw. Iso ang nagluto akmat amasit. Ay na, naggastos kayo pa'y laeng. Indulin nyo lata kumanti kwarta nga ingat-gatang nyo kadagita asagana. Tapno saan kayon ton nga agot utang. Ha? Ag-practical kayo man. Di kay kundi baknang. Auntie Eva. Inton maminsan, oray saan kayon ton nga agpasken. Laglagi pa nga elementary aken high school pa'y lang dagiti anak mo. Agpasken kayo inton agturpos da iti kolehyo. Agurnong kayo ket di, tapno inton agkasapulan kayo, addanto kautan nyo. Nasaysaya at samat no agkasartan, Rogelio. Iti kasta, agbalin mo ten aligal ti panagden nata. Wan nga rod kuma. Ang problema ti gastusan ta, Eva. Ay kat uray simple laeng akasar Uray pa'y simple. Awan nga rod kwartag, darling. Di ka agnanag, ta siya akong ti makaam mo. Aglonak iti pagkasarta. Pagururayan ta iti buyer ti family house mi. Kasanon telo ti ahol-hulugan tangay. Ay wan. Manupay nga agpayso ti udi ta ijay. 100,000 laangan, darling. Kinapudno na, kaawag laang tigayam ko. Ipapakas ng tinabati, takasapulan na kano ti kwarta. Uray, 80,000 la kanon. Medyo dakkel pa'y laeng agatad dayta. Sana bale, taddan tumatan lotem, darling. Sa bagay, sige. Tay supay lang nga rod ti pangaramatan ta iti ilon ko. Kasta, handa asawa day dyan, Dennis, Jonah. Wan, ngam nabayagan ang nagsina da, tatang. Ikamkamat lang day jay ababa iti bagina ka ni Dennis. Anya nga ikamkamat asasawang mat. Kat no nakadkadlaw amabutbutang ni Dennis iti day dyan babae. Ah? Nagdardaras to pa asimurot iti asawa na. Oho, awanan bain kit di day dyan babae Idaldal na pailaang ti bagina iti asawak, ket di dangarudan kayat. Puskol rupa. Surun kon. Sika ti puskol rupa. Tatang. Asawak kon kunam. E dinto ta saan kayo mat na nagkasar. Ah? Apay, di ka mabain iti kastangar aramidaw. Kunak man lang no baro ti agbalin a manugang kaw. Saan mat gayam? Tadamat ten asawa na. Ay, mangibabain ka, Jonah. Na. Tapno amuyo, saan laang asyak ti mangibabain, tatang? Ha? Uray da kayo mat. Apay ti kunayo, jak amo ti panakisugsugal, ken panakisinsinnarak yo iti dayja Sonya? Ha? Saan kayo na makapaglibak, tatang? Jak agtagtagari ngam amok ti agpaliiw. Isupay ti may sa makagapo, no apay nga ipilit yo nga ilako ti family house yo. Ngamin, awanan pagsugal yo. Agtal na ka, Jonah. Di nakpagpungtutan. O makita yo dayta? Makaungat kayo tapudno ti bagbagak. Di kay man kundilinis, tagpada talaang nga dabiddot na, tatang. Kinasarita da kayo ka din ni Uncle Cesar, nanang? Wan, anak ko. Saan la asyak ti kinasarita na? Uray gayam ni antim nga Eva. Kaya't da nga ilako minto'y balaya pag nanaudan tayo. Ay, talaga nga agragot launay ni Uncle Cesar amang ilako iti lote kan balay. Ay, huwan nga, Rod. Ket, anya nga iti plano yun, nanang?
Jak umanlugot iti kayat da anak ko. Mas daawak lang, nanang. Apay nga italaang matada kamatin ni Uncle Cesar ti maipapanitidaan na balay. Ay uray siyak nga rod anak ko. Agasem man, tadanda ni inaldaw nga agsubli-subli dito'y balay. Wen nga rod, talaga nga ipapilit na nga ilako ti daan a balay, nanang. Ay nahagyaman tanadanon ka dito'y balayo kaanakan. Oh, Auntie Eva. Pangaasim ka di at tulungan nak amang sapol kin ni Rogelio. Ha? Ne, apay Auntie? Sa dino tinapanan ni ulit Rogelio? Mapukpukaw nga ruhod. Manipod idiinted ko ti 80,000 a pagbayad na iti lote. Nagpukaw mo ten. Sakit jak makontak ti cellphone na. Amangan kit dino hinold up da kat insalvage dan. Mapukpukaw nga ta? Wano talaga nga intaray nanti kwartam, Auntie? Ha? Ay, pasensya kayon. Ngam kasta ti atap ko, Auntie. Ngamin, naglawag mo ta kukwartaan na kalaang di Rogelio. Anya, ay di mo man pagatapan iti dakas ni Rogelio, John. Apay kumangay mat nga aramidin na tikasta kanya. Ha? Ay, pasensya kayo, Auntie. Ay, jakmat ka di padpadaksan tinobyo, Auntie. Ngamsapay la ko mga rod, ta nagbiddutak lang iti atap ko. Day, anyat napasamak dito'y balayo, Cesar. Apay ngay nga awan matendag iti agkakangina kagawaan yaw. Ay, awanan na. Taimbayad ko kadagay ti utang kaw, manang Roseng. Anya? Nujak ngamin agbayad. Ipabalod dak. Anya? Sa dino nga iti ayan ni ipagpresela. Ay, nabayagan na nagsina kami, kabagays. Anya? Day tatipod no manang. Isu akayat ko ang mailakon ti family house. Tapno pagbayad ko kadagiti utang kaw, gapu iti sugal. Kat ni Jonah, sa dino matan ti ayan na. Awanan dito'y lugar tayo, manang. Napan iti lugar ti gayem na. Agsapol ka no iti mabalin na pagtrabahuan. Ay, una yan. Pinanawan nak ti asawak. Agraman ni Jonah nga anak kaw. Gapaw iti nalabas a panagsugsugal kaw. Kat nagbasulak pa iti asawak. Ay na, anya na ituyan nga inararamid mo, kabagis. Saan lang nga day ta kabagays? Alaan pa yun ti bangkaw to'y balay me. Anya? Awanan ti pagnaanak, manang. Baala, di mo't pagparikutan day taading ko. Mabalin mo lang tati umaidya dakil abalay. Agpaisaw, manang. Wan. Agkabsat ta, Cesar. Awanan ti sabali nga agtinulong no saan adata. Ala, gustong day ta pa nagsangsangit mo, Auntie Eva. Di bang asangitan ti kasya a klase ti tao. Kunak no addan ka binulig ko iti biyag. Ngam na ilaw anak lagayam. Lino kunak na ijay a Rogelio. Auntie Eva. Iso amin tinapalan ti sweldo. Agraman loan ko. Awanan ba inday yata, oh. Ala, bayamo nanti. Sa nabali, tadda kami mat dito eh. Saan da ka abay-bayan aging ga iti panagpakit mo, Auntie Eva? Kaasimot ni Insan Jonah. Kastamot din ni Uncle Cesar kini Auntie Eva. Ay, wan nga rod Ngam no panunutan anaimbag. Panagkunak kat husto lang tikas diyan na pasama kadakwada na kay. Ha? Barang isumot ti pagnakmanda. Isudalakat nga rodan ti pagsasaritaan dagiti makaamam mo kadakwada. Launay alakay. Sigurado nga isu ita ti pagpiyastaan dagiti chismo sa akalugaran tayo.
Nang runa unay ni insan mo a Jonah. Kasano, kat na-post mo't ngamin iti Facebook. Wan nga rod Si kaman mo ti maipos iti Facebook. Sada pa ilang kapsyonan iti Queen of Kabit. No saan ka alumnad iti bain. Ay, palanggwad tumat di kasi insin mo lakay. Paglastog na unay ti big time kanu nga asawa na. Ngam kabit mo't gayam. Anya nga ita. Wan nga rod Nagpadaan dan nga agama. Nabit at talaga mo't ti karmaan niya. Kita man mo't tinapasamak kin ni Auntie Eva. Nagadu nga agkakasakit asa una ken kaini. Ngam ita, si kamot lang gayam ti pagkamangan na. Mala. Huston bakit? Di ka nagsaoy ti may kontra kadakwada. Takaasi damit. Masurunak lang amin lakay. Iso anarigat at talaga ti agpalangguan. Ken agsasao iti saan anasayaat. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga al-al daw. Naganak abalasang ni insan Jonah. Nimot Auntie Eva agmay saitan ijay balay na. Ngamkit di, kanayon mimot asarungkaran nang runa dagiti anak ko. Isuda ti mang tultulong kan mang kadkadwaken kuana. Ket tultulungan da kami matlaeng amang papaadal kadagiti anak mi. Nang runa unay kadagiti dua nga addan ita iti kolehyo. Nimot Uncle Cesar kadwa mi ita ditoy daan a balay ket pasaray ipasyarmet ni insan Jonah ti anak na ditoy lugar mi. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, June. Ken ka pagayam June. Pudno unay ngay ti anyaman arigat ken panubok adumteng dagitin tulat ta agkakabagyan ti agbibinnadang. Isu asakbay nga agisawang tayo iti pakasaktan ti pada tayo a tao, amirisen tayo pay kuma iti maminribo. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak iti masungad nga al-al daw. Amangan no dagiti pay tinagtagibasit tayo idi ti makatulong kada tayo. Alakastan pagayam June, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay.